Taog dong, waang motor boys. Sige, sir. Patay kasabaan yung kuya ron. Dati dyan kong mga bata. Karon mga boys, mangdakop ta diri kay kabalo ko, kay manglabay diri kay surkatanan ni. Karon mga boys, mag-ready na ta. Sir, yes, sir. Oy sir, barag may motor pa dong diri sir ba? Hala, sir. Murag yung may paingon, sir. Okay boys, pag-ready na mo boys. Okay, sir. Isa, murag dakop mo na. Sabi be, yate nga nung na may dakop diri nga surkatanan man eh. Ay, sige, labay ta. Ay, kadlo ka na. Oh shit, not good. Up, taysa kay dakop. Taysa, hunong sa kay dakop. Taysa, asa yung lisensya. Gawas. Ay, sir. Wala ra ba ko'y lisensya? Malumam, di kag drive daig motor di, di kay lisensya di ay. Ay, ani na lang, sir. Kamista men dire sa unahan. Kapitan lang ka naman dire kay. Ganang ka ng BH. Murag okay na ron ba, kay paniod to ron ba? Sige boys, sabihin na ninyo boys. Salamat kayo, sir, ha. O sige, hakitin ko niya ha. Balik na boys. Sira. Wat-wat lang po ta boys, pasig ni mo labay ron. Oy. Mamay dako po. Ah, di ko masok eh. Sundalo ta. Unong sir. Tay hunong ng birthday ni maron. Oh no! Ano man boss, unsam day ka boss? Kita ka ne? Oh shit, not good. Dai sa sir, tropa ram data sir. Sorry sir. Good. Hey boys. Baan di ko ba? Sundalom day today, hapit mama natin birthday. Sige, ato na ka. Sundalom day today ay. Ay, mao, sir. Lagi. Uy, isa. Pagdako na ba? Napart, wala ba ko yung lisensya part kang kuyar baning motor sinakpan ta ba? Nya part, mahal na pala part. Sige na, bahala na. Part, bahala na part. Oh shit, not good. Oh, tesa. Oy, ako din na nagbata pam kang drive kag motor. Isuko na pakita ko kuya sir. Nya gisugo ka dakop man eh. Nya ipaw na rin mo motoron. Patay yung kuya ni ron. Ay, gusto mo kuya ron. Taog dong, waang motor boys. Sige, sir. Sige dong, hinayin na lang mong baktas dong. Patay kasabaan yung kuya ron. Si Pao na to ni ron, managan na ta. Sige. Dati dyan ko mga bata ba, wa dyan to'y batasan.